awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi htawˇ Kawˇliˇ miˬ lo laˬ ve laiˉ ha pa kaꞈ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ maˇ kaꞈ maˇ mui caˇ la jaw ve yoˬ. Maˇ ca vuiˬ caˇ toˇ jaw ve yoˬ. Teˇ nyi pawˆ lehˬ, awˬ maˇ ca caˇ la ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ maˇ ca chehˇ ve awˬ ha htaꞈ teˇ geh nyi k'ai sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ pawˆ caˇ la ve awˬ chiˇ lehˬ, vaꞈ shaˍ kaˉ ku caˉ taˍ ve awˬ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Vaꞈ shaˍ awˬ kaˉ ku caˉ taˍ ve awˬ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. มีอะไรให้ปรุงบ้างวะ มีแต่พริกอะไร เปรี้ยวไม่มี อันนี้มันกุ้งเปรี้ยวเหรอ อร่อยไหม พริกไทยไหม เส้นอะ ถ้าจะกิน Chi teˇ hkui oˇ ve vaꞈ shaˍ caˉ taˍ ve geh lo hkawꞈ caˇ tuˬ ve maˇ lawꞈ daꞈ leh ca k'awꞈ keu la ve yoˬ mehˍ. Ca k'awꞈ yuˬ la ve ขนมเส้น hpehꞈ ve yoˬ. ขนมเส้น leh กระเทียม awˬ meh suˍ hpu kiˆ leh aˉ hpeꞈ leh laiˉ cehˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ suhˍ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e suhˍ yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e te keu yuˬ leh hk'e te caˇ ve yoˬ. เฮ้ย กีตาร์ตัวนี้สน มันอยู่กับคุณ ดึงกลับ นี่ เป็นสองเท่า กีตาร์ จากนี้ ไป เรียกมันอะ จริง ๆ นี่ ข้างๆ มัน อย่าลืมนะ Maˇ chiˇ suh yoˬ. Jaˇ hk'a dehꞈ, suh ve caˇ.